Так, будущий гаишник, куда он? А что ты, фиаха? Фахда. Праваш? Хо, праваш. Паспорт мегди? Хьажал. Гражданин Российской Федерации, законопослушный. Фу цӀи я? Декатр ва. Нормально ди гӀулакх? Болх мича ва хьо? Можно ваше удостоверение? ГАИ ва? А? А, из мала, должность мала я? Должность мала я? Ай, ну, лейтенант ва, командир взвода ва. На, хьажал, ер взятка яц хьо, со взятка елаш вац. Ер иштта кагийча наха царна, дехьа са кха еш бий хьо царна. Ер старший ва моц царна, патруль. Всё. И гелг дики? Шуга хуге? Лер тӀаш бо хьабой. Му вац. Давай, Ӏадика. Давай, дут хьо шун пурмет. Фу? ХӀа, тӀехваккхаш беш бий? За неподчинение. Обстановка нормальный югӀ, доал дика дой оаш? Всё, всё, дика да, Ӏадика хила давай. Давай.